oglądałem tak długich odcinków. Jezus, nie wiem, szczerze mówiąc, gówno mnie to obchodzi. Dobra. Wróćmy do poważnych spraw. Dobra, to może być, moi drodzy, ostatni odcinek. Tak jak poprzedni mógł być ostatnim. Ale nie był. Dobra. To mój główny obiekt operacyjny. To tutaj mnie stworzono i tu znajduje się moja główna jednostka obliczeniowa. Utrzymanie Gówna. mojej zdolności operacyjnej wymaga około 2,4 terawata. Postanowiono jednak, że możemy wykorzystać tę moc, by wysłać cię do źródła portalu. Zaś mnie będą Przetrwam wysyłać. tej procedury i nie jestem w stanie dokonać samowyłączenia. Przeprowadzę cię więc przez ten proces. Wszystkie wewnętrzne i zewnętrzne drzwi obiektu zostały zamknięte. Musisz O! rozpocząć od znalezienia wejścia Zima! i wyłączenia systemów bezpieczeństwa. Zima w Dumie? Zima na Marsie? Nie wiedziałem, że tam może być zima. Easter egga odnośnie Skyrima? Nie, chyba nie widziałem. Żeton. Ty zgupie. Fajnie to wygląda, Fes. Piekło zamarzło. Legendarny żart o zamarzaniu piekła stał się faktem. Pada śnieg w piekle. Na biegunach są czapy ze stalonego CO2. W dalszym ciągu coś mi tu nie pasuje. Ale ja nie jestem specjalistą od piekła. Trzeba by się było jakiegoś księdza spytać, czy to możliwe. Kurde. Nie ten kneflik nacisłem. Ha! Szefie, poniżej. No. No tu już trochę piekło. Aż mnie zapiekło. Moje systemy bezpieczeństwa działają w 2 sieciach neuronowych, kończących się w tym obiekcie naprawczym. Każdy punkt Ło! końcowy chroniony jest polem elektrycznym. Powinieneś jednak przetrwać jego działanie. Ja już wiem, co tu się będzie działo. Duża, otwarta przestrzeń. No, wymarzone miejsce. Główna ochronna sieć neuronowa wyłączona. Szał, pa, ciul. Ej, dobre. Rozminęliśmy się. Sorry.
Otworzyć bramę! Otworzyć bramę! Czemu oni to po chińsku mają napisane? Technologia z Chin. Nieśmiertelność. Tarcza. Tarcza szmato! Mhm. Zapasowa ochronna sieć neuronowa wyłączona. Ale to fajnie wygląda, kurde. Tak dobra grafa, że aż się normalnie chce. No, naprawdę jest mega dobra. Postęp od Duma 3 jest naprawdę wielki. Nawet jakby tam Duma 3 modyfikować modami, no to wygląda naprawdę bardzo elegancko. Więcej gier na tym silniku. Moje kluczowe systemy operacyjne Apeluję. są teraz wrażliwe na atak. Zalecam zniszczenie na początku mojego systemu chłodzącego. Przyspieszy to proces destabilizacji. Zaraz się zdestabilizujemy. Ło! To jest moja ulubiona broń chyba. Gausik. Hu! Dobrze poszło. Nie, to już zrobione. Będąc na terenie objętym demonicznym zagrożeniem trzeciego poziomu, pamiętaj, że najważniejszy jest spokój. Poplecznik trzeciego poziomu nie rób więc tego. No najważniejszy... Dobrze powiedziałem, najważniejszy jest spokój. Szczególnie kiedy jesteś w piekle. Najważniejszy jest spokój. Już używam! Shit. Uhuhuhu! W tym świetle pięknie krew wygląda. BFG sobie Wymagany niebieski poziom. szporuje na cięższe sytuacje. W ogóle zapomniałem, że tu jest mapa. Pewnie dużo secretów mnie omija. Ale to nie jest gra do zbierania secretów. To jest gra do wyrywania Wymagany niebieski poziom dostępu. jelit. Wymagany niebieski poziom dostępu. Ja ci zaraz powymagam. Wymagany niebieski poziom dostępu. Dawaj mnie tu dostęp. Wymagany niebieski
Będąc na terenie objętym demonicznym zagrożeniem 3. poziomu, pamiętaj, że najważniejszy jest spokój. Poplecznik 3. szczebla nie wpadł. Respirator odłączony. Sorry. To tak na zaś. Czynimy z demonów prom dla lepszej przyszłości. Ja. Jaki głupi, ej. Szkoda ammo. Shit. Tu mi się podoba kolorystyka, taka niebieska, zimna. Mogą oczka odpocząć. I co? Lol, nie idzie rozwalić tego, zwłok. Przyznano dostęp. To jest nierealistyczne. Tak bardzo chciałem. Przyznano dostęp. Przynajmniej tyle. Ale przynajmniej jest cipek. Chi. Dobra. A broń też idzie ulepszyć, bo mamy tego w pierony. Jak to się mówi powszechnie? Z czego strzelamy tak dużo? Z tego. Wszystko wykupione. Z tego tys. Dobra. Kurde, dobre. Co to jest? A. Ej, ile tu lodu jest? Jak to jest w ogóle możliwe? Przecież lód... Nie może w kosmosie, lód na Marsie. O. Ej, ja tu nie miałem iść. Nie tu miałem iść, znaczy. Podczas wczesnych testów protoplazmowych obwodów Wegi temperatura przekraczała 1,2 megakelwina. Co ty mi tu... Stanowi 173-krotność temperatury powierzchni Słońca. O wedze. Aby poradzić sobie z takim żarem, zbudowano potężną, superchłodzącą konstrukcję chroniącą kilometry obwodów oraz miliony centrów przetwarzania. I tak zbudowali, że aż zamrozili Marsa. No... Pozdrawiam. To jedyny system chłodzący w historii, w którym osiągnięto zero absolutne. Kłamiesz. Jego dopracowanie zajęło lata. Nie można. Zniszcz wszystkie 4 generatory chłodziwa. Gdy przestaną funkcjonować, moje główne systemy powinny zacząć się wyłączać. Nie idzie osiągnąć zera. Temperatura rdzenia rośnie. Temperatura rdzenia rośnie. Boruta zaraz cię zbanuje. Żarty żartami, ale ile można?
No umrzyj! Kurde! Jaki ten gałz zjebany jest! Momentami, o! Ubezpieczenia w Awiwie nie wykupił. Nie będę Warhammera ogrywał, nie interesuje mnie to w ogóle. Temperatura rdzenia rośnie. Temperatura rdzenia rośnie. Zaraz się skończy droczenie i się zacznie Banhammer. A, nie wejdziesz. Niklaus. Temperatura rdzenia osiąga wartość. Wal się na ryj. Ci już wo... Oje. Oje. Troszkę się zagęściło. Szałpał! Szybko, szybko! Te największe! Ciulej! Au. To było dobre. No topi się ten rdzeń czy nie? W GTA 5? Nie wiem czy będę grał. Sorry. Tak w pysk. Znaczy rozumiem, że to się teraz topi, tak? Czy ja mam coś jeszcze zrobić? Miał się topić rdzeń. A! Dziękuję. Możesz teraz przejść do mojego rdzenia i tam zakończyć proces. Zaje. Zaje pasztetuwa. No ale jak ja tam mam wejść, koledzy, koleżanki? No pipie, dobrze. Nie wiem.
Tędy. Nie, tam byłem. Po tej rurze nie idzie. Ej, ale czemu ten cel jest taki... czerwony? Tak jakbym coś jeszcze nie zrobił? Czy o co ci chodzi? Karwa. Aha, tu jest panel. Aha. LOL? Pociąg poniżej zabierze cię do wejścia. Nocny pociąg z mięsem. Jeśli chcesz zdobyć dostęp do mojego rdzenia, musisz zlikwidować demony w następnym pomieszczeniu. Really? Ej, biją się. Dobrze. Nie z tego. No diable! Kurde, jebne! No. Kurwa, nie mam ammo, a ja strzelam. Nie! Tupiło mnie! Zabierze cię do wejścia. Jeśli chcesz zdobyć dostęp do mojego rdzenia, musisz zlikwidować demony w następnym pomieszczeniu.
Kurwa. Nie! Nie! Kappa. Ja pierdo... Pierdacze. Nie mogę, nie mogę. Ej, mogę. Nigga, please. Jeszcze coś? Do wyjaśnienia? Tu był power up, ja go nie wziąłem. Taka ze mnie dupa. No. Tracę możliwość zapamiętywania. Kontroluję sieci neuronowe w stopniu jedynie minimalnym. Gdy rdzeń Wegi zostanie zniszczony, strumień energii w ciągnie cię z Nie powrotem chcę do piekła. Ustaliliśmy dla ciebie punkt docelowy. Pojawisz się przy studni. Użyj Tymna, by ją wyłączyć, a portal na Marsie zostanie zamknięty na zawsze. Forever. Chcą ci tam dotrzeć bez walki, ale chyba właśnie tego chcesz. Nieprawdaż? Nie! Ty Nie mnie chcę. przecież zajmujesz. No ja się zajmuję tym, ale ja nie chcę z walką. Ja bym chciał bez, tak w sumie w zasadzie jakby się dało. Czy coś. Kulturalnie, na spokojnie. Nie szłoby pogadać. Może by my się dogadali akurat, a nuż. Kurwa, ta przemoc, cały czas ta przemoc. Ale fajne, hej. O panie! Coś będzie. Pa!
Ha! Czekajcie. Nie patrzcie jeszcze. Będzie akcja. Proces zakończony. Dziękuję, Vego. Żałuję wielu rzeczy, doktorze Hayden. No i się zesrało. Aha. Czemu mnie wywaliło do menusa? A, nie wiem, no a nieważne. Argent Denur. No, super. Zaś oczy bolą. Zaraz będę płakał, tak już czuję po kolorystyce. No dobra, ewentualnie mogę. Jakieś faliczne kształty. Ej, to ja! To mój pomnik. Postawili mi pomnik w piekle. Powiem miło z ich strony. Kraina bolszewików, dokładnie. Haha! Ciulają się. Ej, ale w ogóle... poszedł subek. Dzięki pięknie za subka, Karusia. Koncepcja, że... A, potem wam powiem, o co chodzi. Znaczy, koncepcja, że tylko że oni z nieba wchodzą do piekła i... Jest śmieszna. Trochę. O nie! O nie, o nie, o nie! Kurde, jaki ten Gauss Mozita! Ha! Jebnę! Jeszcze raz. Żerej!
A, przepraszam. Ale nienawidzę tych... Ja, teraz szał. Teraz to jest do ciuli, a nie szał. Szał pał. Srał. Szał. Tam nie idę. Należczyków szkoda zachodu. Należczyków to nawet wschodu szkoda. Do papy, szefie. Widzieliście? Taki numeros. Tam jest pokeball szatana. Na końcu. Moje starcie z cyberdemonem... Nie ma jeszcze. Zabić. Ubij! No dobre. O, jak wyciepło. No teraz chodźcie, jak mam poczwórne obrażenia, no. Cipy. Nie idzie wydymać.
Nie! No jeszcze... Ile? Kurwa, jak ja teraz zdechnę. No miło z dupi ryj. Fyfysy. HP, HP. Właśnie. Nie z tego, kurwa. Przepraszam. Miała być piła. Misklik. Misplay. Miskutang. Mishplay. Kupa. O! Kupa łosia. Czy nie tego streamera? O, tak. Co to jest? Ej, to wygląda jak... Ej, to jest wielki ten, to jest wielki twarzołap z obcego. Knight mi wskazał drogę. To jest w sumie taki, to jest, gra tu jest taki element tego. 1000 lat temu Europa, nawracanie pogan. Dawanie ukojenia duszom. Czajcie te klimaty? Nie może ich uwolnić. A właśnie, że mogę, tylko że tutaj będzie... No, to jest to. This is it. Weź się. Czekaj.
Niech oni się trochę zejdą. I ja wtedy zrobię taki manewr, który się zwie BFG You and Me. No nie chcą, no nie chcą. Zero współpracy z ich strony. Ale mnie boli ręka. Szefie. Uważaj. O! Szał ciał! Ho! Ona so... No gdzie on jest? Pa, uciekł. Obesrał się. No... Ups. Co ty mi tu robisz tyły? Z boku. Ten shotgun jest bezużyteczny. Bardzo. Ale... Szefie. Nie z tego. Ach, można.
Boże! Jak to męczy! Niklaus ma ciche dni. Nie, ja się skupiam po prostu bardzo. To jest ciężkie. To jest taka dynamika, że ja nie mogę wtedy nic mówić w ogóle, ale spoko. Po prostu to wymaga skupienia. Dużego z mojej strony. O. I dopomóż szczególnie tym, to wiadomo. Którzy najbardziej potrzebują twojego miłosierdzia. Trudne, ciężka może być komoda. Nieprawda, bo to po śląsku powiedziałem. Dobra, ostatnia... Matura z polskiego na 70%. Gratuluję. Ciekawe, ile ja ten odcinek nagrywam. Tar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 a. Co to się pali? Na zielono? Prawko odebrane. Co to, Gotti, odebrali ci prawko? Pewnie, że zjechał na belany. Siema Lejsu, witam, witam. Jak będziecie się masturbować, to pójdziecie do piekła i zamienicie się w takiego kakademona latającego. Albo w takiego, o. W takiego. A potem przyjdzie taki ten i was będzie strzelał do was. Uuu, ale fajne. O, poczwórne! Wszystko na ryj. Sialala, sialala, sialala. Mydełko fa. Wal się na ryj. Jaka pała. Co za pała. A spiły. Ho! Do portalu! Think with portals! Diabły z piekła! Flaki kupy, sranie do szyi. Patera. Jep! Jep!
Kurwa, sorry. Ajajajaj. Oj, oj, oj. Na ryj! O Boże. Siema Roiber, witam wszystkich. Ja jestem Niklaus, to jest Doom i ja bardzo, jak dochodzi do takiej walki, to ja po prostu mogę ogarniać tylko strzelanie, a już czytanie czatu i w ogóle to odpada. Tu są takie kolory, że mi już oczy wypływają. O, lu. Ale gra super. Jedna z fajniejszych, jakie ostatnio grałem. Same beboki się zabija. To jest gra o tym, jak górnik nie był u spowiedzi, a potem poszedł do kopalni na dół i tam do niego wylazł skarbek. I teraz walczą o wypłatę. O 14 i 13. Kule przebijają się przez cele. To brzmi tak jakoś lamersko. A lunety nie używam. No to bym se kupił. Dobra, najwięcej mnie nie stać. Byłeś w Hebziu. Na Hebziu się mówi. Byłem. Z moim dziadkiem tam jeździłem do niego do roboty. Bo mój dziadek pracował na Rudzie całe życie. Także trochę tam byłem w tej Rudzie. Ale to za bajtla. To nie pamiętam z tego za wiele. No to było z... 17 lat temu. Dobra. No to niech się dzieje. I pyk! Kto się śmiał? Jaki śmieć śmiał się śmieć? Rycerze, Jedi. Nie, ja nie chcę! Albo chcę. Oliwia. Obiecali mi tak wiele. Trochę się przerobiło. Ej, dobre. Klist! Klist! Uah! Nienawidzę klistów! Boleriozie mówię precz! Ej, dobre, ale się przegibnął. Przekipnął. Ło! Cipko! Nie, to jest gówno. No, wszystko jest gówno. Ja jej zabieram milimetr HP.
fuck. Ej, tam jest te, tam jest te. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, pa. Pa. Kaj! Co to było? He! Nie mo tak! Tut mir leid! O! O! Do papy! Wygrałeś. Już po wszystkim. Powstrzymałeś inwazję i zamknąłeś portal. Cena jednak była wysoka. Argent, Vega, cała ta operacja. Wiesz, patrzyłem jak pracujesz i zrozumiałem twoją motywację. Uważasz, że jedynym sposobem jest zabicie ich wszystkich. Nie pozostawienie niczego. I możesz mieć rację. Nie możemy jednak tego wszystkiego zamknąć. Bez energii Argentu będzie gorzej. Nie spodziewam się, że to zrozumiesz, ale dzięki temu możemy kontynuować naszą pracę. Aha! Nie jestem w tej opowieści antagonistą. Robię to, bo nie ma innego wyboru. Modyfikacja współrzędnych klamr ukończona. To już koniec. Nie mogę cię zabić, ale nie pozwolę, byś stanął mi na drodze. Do kolejnego spotkania. No czyli będzie Doom 5. No dobrze, no fajnie w sumie, bo gra fajna. W gruncie rzeczy. Robot zaś się okazał chujem. No mi się podobało, znaczy... w ogóle, bo to idzie na YouTube'a, także ciekaw jestem na YouTubie, co ludzie o tym myślą. Znaczy spokojnie, fajny boss. Tylko zakończenie tak zwane otwarte, nie? No, czyli wiadomo, że będzie następna część, bo
Zły robot zabrał mi to, co najważniejsze i poszedł zaś... Ale ja nie wiem, przecież to robot, to po co... No dobra, tyle. Także dziękuję za uwagę wszystkim, którzy ze mną byli podczas tej serii na streamach na YouTubie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam to nie wadzi i dzięki. Pa, pa.